Вай къам уггаре ширачу къаьмнех къам хилар хууш ду. Иза чӀагӀдо вай матто, вай ламасташа, вай Ӏадаташа. Кхин хиллий те дуьненахь оццул маршо, паргӀато, нийсо езаш къам, халкъ, нах? ХӀун дийцина нохчашна тӀе ца хӀуттуш, нохчашца ца ловш, нохчашка ца кхочуш? ЦӀергахь ягийна цӀе, хи буха дахийтина хи, легаш Ӏаьвдина дийнан хӀаваъ, ирх оьллина бакъо, когех бахтар тесна, дӀахецна нийсо. Комаьршалла, хьаставалар лерина, гӀиллакх, озавалар хетта, адамалла акхараллица юьстинарг, доьналла, важар дерг, тешам ямартлонца буьйцинарг кхетар вац нохчех, кхетар вац нохчех. Нохчийн къам хӀокху Кавказехь шира къаьмнех цхьаъ лоруш ду. Вай кхузахь Дала кхоьллинчхьана дуьйна вайна гайтина мохк Кавказехь хилла. Цхьаболчара яздо, дийца дуьйцу, Передняя Азияра даьхкина, вай хьалха кхузахь дехаш ца хиллий бохуш, и хӀуманаш дуьйцу, и бакъ дац. Документаш гайтаре терра, археологический источникашка хьаьжчий, этнографический источникашка хьаьжчий, вай лулахошка хаьттичий, вай шира къам хилар ша дуьне тӀе Дала кхоьллинчхьана дуьйна хӀокху Кавказехь дехаш хилар гуш ду. Адам дуьне тӀе кхоьллина лоруш ду цхьаболчара 2 миллион лору, цхьаболчара 2 миллион, ах миллион лору. Кавказехь 1 миллион, ах миллион хьалха дуьйна Кавказехь къам дехаш хилар билгалдаьлла. Нохчийн къам шира хилар, вайл хьалха кхуза баха хевшина цхьа а гуш боцуш хилар, иза билгало ю. ТӀаккха вай дехаш долу къам, вай дехаш долу меттиг а хаза меттиг ю, Ӏаламат дика мохк бу. ХӀинца ала дашна, вай Дагестане хьаьвсича, цигахь болу лаьмнаш хьуьн йоцуш бу. А вай нохчийн лаьмнашкахь хьуьн йолуш. Шортта чохь ваха, хаа, тӀаккха пайда эца меттигаш йолуш меттиг ю, цундела вай нохчийн къам шайн мохк ларбан гӀерташ, шайн махка тӀехь дола дан гӀерташ, иштта схьадеана къам ду, шайн доьзал кхиошхьана дуьйна, божабер и далахь, иза зимачу хенахь дуьйна шайн доьзал, шайн мохк, шайн къам ларбан безий хоуьйтуш, тӀаккха и Ӏама а веш, и дола дан, веанчу мостагӀана дуьхьал вала Ӏамош хилла дика жимачохь дуьйна, говр лело, шаьлта лело, тӀаккха секха Ӏад лело, топ делахь, топ тоха, топ гучуяьллачул тӀаьхьа Ӏамош хилла. Иза берийн жимачохь дуьйна шайн ловзарш а хилла, тӀемах ийна уьйр йолуш. КӀоргера даха хьаьвсича, вайн хӀара Кавказ мохк а хаза мохк бу, дика мохк бу, хӀокхахь йоцуш ца кхуьуш цхьа а хӀума а яц. ТӀаккха хӀокху Кавказера дӀабахана лоруш бу дукхахдолу къаьмнаш, Европехь долу къаьмнаш Кавказера дӀадахана лоруш ду, и бакъ ду, и документаша гойту. Вай кхуза даьхкина бохург и бакъ дац, вай кхузахь хьалхе дуьйна дехаш а хилла, наоборот, вайн Кавказехь къаьмнаш кхиъначу хенахь, дукха хиллачу хенахь, уьш даьржаш хилла кхечу махкахь, къилбехьа, къилбаседехьа, кху малхбале, малхбузе дӀасабовлий шайн меттиг лохуш, баха ховшаш хилла. Цундела вай нагахь санна къилбехьа цхьана хенахь дехаш хиллехь, хӀокхура Кавказера дӀабахана бу уьш цхьана хенахь. ТӀаккха я тӀом хилла бахана хилла уьш, я цхьа чрезвычайный событие олу, иштта баха йиш йоцуш меттигаш хилла, оцу хенахь иштта дӀабахана хилийла. Кхано шайн меттиг яьлча, шайн юхабаьхкинаш а бу дӀабаханчара. Иштта хилла меттигаш а ю. Цундела кхуза Кавказе, Кавказ яккхархьама, кхечу къаьмнийн, даккхий къаьмнаш, ницкъ болу къаьмнаш схьагӀерташ хилла. СхьагӀертарх Кавказ лаам чохь дехаш долу къаьмнаш дуьхьало ян, шайн мохк ларбан Ӏемина а хилла, еш а хилла. ХӀинца ала дашна, 7-гӀа бӀешарахь схьагӀоьртина Ӏарбой хӀара Кавказ схьаяккха. Оцу хенахь Къилбаседа Кавказехь йоккха пачхьалкх хилла Хазари бохуш. Эцу юкъа йоьдуш Нохчийчоь а хилла, Дагестан а хилла, ерриге а къилбаседехь дехаш долу къам эцу юкъа доьдуш хилла. Цара, дукхахболчара, эцу юкъахь Ӏаш, церан пачхьалкх шайн пачхьалкх лоруш, иштта хилла меттиг ю. Цара, хазараша, массеран а къилбаседехь дехаш долу къаьмнийн цӀе яхна документаш тӀехь Хазари аьлла. Но и дерриге а къаьмнаш эцу юкъа доьдуш хилла. Цундела нохчийн къам а хилла эцу юкъахь. Ӏарбойн дуьхьала нисса 200, 300 шо дуьхьало йина. Ӏарбоша шайца, Ӏарбой хилийла уьш, монгол-татараш хилийла, кхин йолу къаьмнаш хилийла, кхуза схьагӀоьртина къам шайн, шаьш бохург дичхьана, шайн ял елчхьана, шайн лай хилла дӀахӀоьттичхьана, Ӏад буьтуш хилла баха. Амма дуьхьало еш берш, уьш бойуш а хилла, царна дуьхьало еш а хилла, тӀом беш а хилла цаьрца, дукхахберш плене схьа а лаций дӀабуьгуш а хилла, иштта меттигаш ю. Нохчийн къам цхьана а кхечу къаьмнан лай хила лууш ца хилла. Нохчий къарлуш ца хилла. Цхьаъ доцуш-м дац нохчаш шаьш Нохь-пайхамарах схьадевлла ларар. ХӀокху Нохьийн махкара цо динчу къовчӀалгахь тӀупан хӀорд лагӀбаллалц тулгӀешца йистина, юха а кху махка Дала схьаберзийна нохчий. Юха а кху махка Дала схьаберзийна нохчий. ХӀуъа дийцахь, Ӏилман охӀлано, Нохчийчохь кхоллабала а, Нохчийчохь баха а, нохчийн лаьтта кийра берза а ирс хилла нохчийн. Кавказ къасталур йоцуш, юьхь дозуш ю нохчийн къоман буьрсачу кхолламца. Нохчийн къам дукха халонаш лайна къам ду. Эзар шерашкахь, бӀе шерашкахь дуьйна схьадогӀуш ду и халонаш ловш. Цундела олуш ду, нохчо хила хала ду, амма нохчо хилар ирсе ду, и доккха маьӀна ду нохчо хилар аьлла, иза ду олуш. Ала дашна, монгол-татараш бохуш хенахь, цара шерачу аренахь бехаш берш шайн кара а берзийна, лаамашка гӀортанчу хенахь, цара дуьхьало йина хазнех санна, 20 шо даьлчий, 50 шо даьлчий, хӀо Кавказехула царна монгол-татараш болчу йохуш, шайн уьйр хилийта, уьш Европе ца бахкийта, посольство схьаоьхуш хилла Италера, Францера, цара дина тоьшаллаш ду. Кавказехь санна царна дуьхьало йина меттиг яц цхьанхьа. Уьш хӀинца 30 шо даьлчий, 50 шо даьлчий, хӀинца тӀом беш бу цаьрца. Уьш царах кхоьруш а, хӀора лам чуьра араволучу меттехь а эскар дӀа а хӀоттийна, уьш шерачу арене ца бовлийта, кхоьруш Ӏаш бу монголаш аьлла яздина меттигаш. Цундела оцу хенахь цара кара ца бахана лам чохь бехаш бара. Юха 18-гӀа шарахь, 18 шо чекхдолучу хенахь шайх Мансур гӀаттам хилла Россин паччахьан эскарна дуьхьал. Амма и постоянно Россица тӀом беш хилла нохчий я Кавказехь бехаш берш бохург, и бакъ дац. Цхьана юкъашкахь Ӏаламат дика машар а болуш, вовшийн, вовшашца уьйр а йолуш, 100, 500, 200 шо машар а болуш баьхна. Ала дашна, 1598-гӀа шарахь Москвахь Ушурмин ших хилла, цуьнан кӀант Ших-Мурза а хилла. Цо яхийтина делегаци Москвахь пхи стаг, цаьрца уьйр ян хьовса, Росси йоккха пачхьалкх ю, вай, туркой а, гӀажарой а схьагӀерташ бу, вай цаьрца уьйр а йина, уьш совцо хьовса деза аьлла, иштта делегаци яхийтина хилла, цара договор а дина Москвахь волу паччахьца. И договор лоруш, и кхочушдеш схьадогӀуш хилла къам 100, 500, 200 шарахь тӀом боцуш, вовшийн гӀо деш, иштта схьадеана вайн къам. ТӀаккха кхано Росси меттахӀоьттинчу хенахь, чӀагӀъеллачул тӀаьхьа, онда хиллачул тӀаьхьа, царна лиъна Кавказ шайн караерзо. Дуьххьала Пётр Первый дагадеана и. Цо тӀом бан Кавказе веана, персидский поход олу цунах. На самом деле и персидский поход яц, и кавказский поход, и Персии кхаьчча а вац. Екатерина Второй еанчул тӀаьхьа, и паччахь хиллачул тӀаьхьа, цунна лиъна-кх хӀара Кавказ каралаца. Цо Теркйистехула оборонительный сооруженеш йина, эццахь яккхий гӀапнаш хӀиттийна, тӀемалой дӀахӀоттийна. Владикавказ йиллина цо 1784-гӀа шарахь. ТӀаккха вон баьккхина шаьш дӀа а лаьцна, каралаца ойла йолуш ю-кх Росси аьлла, шайх Мансур къам меттахӀотто, и чӀагӀдан дагахь шарӀ даржош, бусалба дин чӀагӀдеш дӀаволавелла. А цуьнан авторитет лакхаяьллачул тӀаьхьа Росси цунна дуьхьал эскар доуьйту, 3000 салти а волуш, Пьери бохуш, полковник а волуш, схьадоуьйту. Цо уьш чекхбовлийта эвла яьсса хилла, юха уьш юхабевлла дӀабоьлхуш хьуьн чохь го а бина, Ӏаьтта и эскар дӀадахийтина, нисса ах дерг байина цо, цхьаберш хи чу лилхина, соьлжа хи чу лилхина хилла дехьабевлла. Оцу хенахь Багратион Кизлярехь вина хилла, гуьржи ву и ша по происхождению. Но Россин эскарца тӀом беш схьавеана хилла вайн Нохчийчу. Иза йийсаре вина вайн каравеана. Иза схьа а лаьцна, хила дехьа а ваьккхина, дӀавелла. Вай шаьш шуна, цунна аша цхьаварна ахча лур ма дара, собар де аьлла. Шаьш къонах хӀухкуш вац, оьцуш вац, и къонах тӀом бина цо, къонах хилла аьлла, бевлла дӀабахана вайша. Иштта меттигаш ю. Цул тӀаьхьа Шемал хьалха а волуш тӀом бина, Ӏалбек-Хьаьжин гӀаттам а хилла. Дуккха дуьхьалонаш еш, цхьа бӀешо герга Россица тӀом беш, дуьхьало еш схьадеана, амма шаьш ца битинчу хенахь, шайн мохкаца хьалаца гӀоьртинчу хенахь, шаьш дайа гӀоьртинчу хенахь бай дуьхьало йина яц. Хьалха шаьш Ӏад дитинчу хенахь, шаьш шайн юкъахь уьйр йолуш, доттагӀалла лелош, шаьш дитинчу хенахь дика накъостий хилла. Вайла тешаме цхьа а къам ца хилла Россин паччахь. Вайн юкъаметтигаш гуттара а хийра хилла бохург и бакъ дац. Гуттара а цхьаьна барт болуш хилла бохург бакъ дац. Вай ца дитинчу хенахь вай дуьхьало а йина, Ӏад дитинчу хенахь вай машар а бина цаьрца. Иштта меттигаш ю-кх вайн Россица, кхечу пачхьалкхашца, цхьа Кавказ яккха схьагӀоьртинчаьрца массаьрца. Вай лаьмнашкахь, тогӀешкахь, Ӏаннашкахь, хьаннашкахь когловзал меттиг яц нохчийн цӀий Ӏаназа. Йис йоцучу доьналлица, майраллица летта нохчий шайн мехкан а, халкъан а маршонан цӀарах. Дуьненахь хилла доцу турпаллин масал гайтина. Шемал эша а эшна, йийсаре кара а вахана Россин паччахьна. Цул тӀаьхьа Нохчийчоь шайн кара ерзийна Россис. ТӀаккха цара латтанаш нохчашкара схьа а дохуш, шайн эпсаршка а луш хилла, шайна гӀо деш болчу нохчашна а луш хилла, тӀаккха гӀалагӀазкхашна а луш хилла, вайна мохк кӀезиг буьсуш хилла. Я латтаций, эс тӀехь латта аха а охуш, е юьйш, эс тӀехь кхиамаш а беш, даьхна хилла вай постоянно вай къам. Даже Шемал тӀом болчу хенахь вай Шемал эскарна даа, шайна муххал кхиош хилла цара, царна даа, ялта кхиош хилла. ГӀалагӀазкхашна дохк, Теркал дехьа а бовлий, и дохк шорта кхиош хилла вай. ТӀом боьдуш болуш хье. Эццала вай къам даха хууш, лела хууш къам хилла, ца ваьллачу денна тӀом беш хилла. ТӀаккха юха кхано эццала шайн къиза латтийна долу паччахь Ӏедал доьхначу хенахь, большевикаш баьхкинчу хенахь, цара лозунгаш кхуьйсуш, шаьш машар, шуна деза машар лур ду. Шу шайна луучу кепара даха а дуьтур ду. Шайн дин шайна луучу кепара лелор ду аша бохуш. Цара и хабарш а дийцина, тӀаккха Делахь ала, эццал къиза латтана долу и Ӏедал доьхна хилча, хӀинца керла деанчу Ӏедало вайна иштта бохуш хилча аьлла, хӀокху Кавказехь долу къаьмнел массарал хьалха а бевлла, и совет Ӏедал даккхархьама, совет Ӏедал кхузахь хилийтархьама тӀом бина, Деникин ткъех юрт йохийна, нисса ах долу къам хӀаллакдина меттигаш ю Деникин дуьхьало йина вай нохчаша. ТӀаккха кхечарна, цхьаболчарна, и паччахь Ӏедал юха меттахӀотто гӀерташ болчарна дуьхьало йина, совет Ӏедал хӀотточу хенахь чӀогӀа дакъа лаьцна, царна гӀо дина къам ду вайн. Амма шаьш Ӏедал дӀахӀоьттинчул тӀаьхьа, Ӏедал чӀагӀделлачул тӀаьхьа, Ленин велча, и Ӏедал Сталин кара дахана. Цо кхечу агӀор дерзийна-кх и Ӏедал. Шаьш бохург де, коллективизация, шайн латта дерриге колхозийн юкъа а дахийта, шайн байнаш делахь, ийш дӀа а лой колхозийн, цхьа хӀума а йоцуш. ТӀаккха муха баха беза? Баха ца беза, доьзал кхаба ца деза? Цара луш йолу трудодней, цунна луш хӀума а ца хилла, Амма уьш гӀо карахь йолу хӀума ерриге а дӀаяьккхина хилла. ТӀаккха дуьхьало ян болабелла нохчий, нийса дац тхуна, иштта аьлла дацара аша шаьш догӀучу хенахь. Сталин ву, цо эскар тӀе лол. Дуккха а нах бой, юха шайн Ӏедал чӀагӀделлачул тӀаьхьа муха далахь, цунна и бахьана хӀун ду? ХӀунда дуьхьал ваьлла хилла и Кавказехь долу къаьмнийн? И хууш стаг вац, амма бакъдерг бакъ ду. Цо тӀом боьдуш латташ болуш хье Гитлер дуьхьал. Вай нохчаша Гитлерна кхечара ца ечу кепара дуьхьало еш йолуш хье, ала дашна масал ду Хампаш Нурадилов. Цо цхьамма 920 стаг хӀаллаквина, цхьамма. Иштта тӀемалой кӀезиг бу. Герой хилла и. Иштта кхин а хилла, дуккха а герой представить вина а хилла, Сталин куьг таӀош ца хилла, нохчо вуй хиъчул тӀаьхьа. ТӀаккха тӀом уже лахлуш, уже Европе дӀакхаьччу хенахь, 23-чу февралехь, 1944-чу шарахь, лахке вайн къам, дерриг а къам, цхьа адам ца дуьту, нохчий, гӀалгӀай, балкарчий, карачаевцы, лахке Сибрех бохуьйту. Цхьана кхечу тӀом бохьуш веанчу стага дина хӀума дац и, махках воккхуш, полностью къам. Сталина иза дира вайна тӀехь. Эццул вай Совет Ӏедал доккхуш хенахь гӀо дина долуш хье, дерриг хӀума дистина, вайна харц цӀе а кхоьллина, фашисташна гӀо дан гӀоьртина аьлла. ГӀо муха ду вай Нохчийчоь цара схьалаьцна а ца хилча? Уьш хилларш ду. ТӀаккха тахана массо а хих, цӀарах, зенах, зуламах бевлла, баха хевшинчу вай стенна дуьйцу иза? Дера дуьйцу, вешан кханенна сагатдеш, вешан тӀекхуьу бераш лардеш. Царна хаийтархьама, уьш сема хилийтархьама, цаьрга шайн турпалчу дайшка ца яккха елла йолу маршо, цӀа ерзо хьекъал а, кхетам а, собар а вайгахь чул алсам хилийтархьама. Цундела деза деша. Цундела деза культурехь, спортехь, искусствехь, нахалахь сийлахь мел долчу хӀуманна тӀехь кхиамаш баха. Вай хила беза вешан физикаш, астрономаш, космонавташ, философаш, антропологаш, Ӏилманчаш, хаддаза дешар, Ӏилма Ӏамадар, вешан халкъ, мохк, мотт цӀинбар, хазбар, базбар, уггар сийлахь декхар долуш. Кхин некъ бац вай хиндолчул.